Musachite pompa tikufuna tikupasireni zimene wayankhula komanso wadandaula kamulepo kaluwa pa zimene akuchitikira. Zikomo, good morning. Once again, mafuniro abwino kwa nonse amalawi. Ine si ndi mafuno ndi kutekera kuti kapena ndi chifuniro chozayima pa president ayi. Koma ndikuvutisidwa kwambiri ndi MCP government. Mpaka lero ndibwereze Saturday pa 27 July telefoni yanga sikubwera ya. Telefoni yanga apolisi akusungabe. Kodi mlandu umene nalakwene kwa ukulu ndiuti tandiuzana polisi. Munduuze chimene musungira telefoni yanga. Ndeno mufuna ndikhale mwanji. Chifukwa ineyo ndilibe ndi ambition kuti nzayima pa president ayi. Chimene mkundizunzira ndi chani? Kapena ifa cha mpando wa Kurumpi East amene mmaganizo ano inoyo muli naye kuti azayime Kurumpi East, amene inuyo muganiza ngati ndi Malawi weni kuposa Malawi wonse ndi ndani? Ndufuna telefoni yanga. Chimene mnandimangira sindikuziwa. Pakali pano bedi sindikuyuzaso ndikugona pansi. Shuka mnaphwanya bedi langa. Mnaphwanya zonse zanga za kunyumba. Chifukwa chache sindikuziwa chimene mnaphwanyira bedi, chimene mnakaphwanyira zonse za kunyumba. Ndaonaso kuti mnang'ambaso mashiti bedi. Sindikuziwa chifukwa chani mnang'amba mashiti bedi a polisi. Shiti bedi inatukwana chakwera. Bedi inatukwana chakwera. Anthu ino a polisi amene anakutumani kuti mzaphwanye chinthu zinu zanga kunyumba ndi ndani? Amene anakutumani iyo ndikufuna ndimuziwe kuti anakutumana kapena chifukwa cha position imene ndinayo ngati MP. Anthu ndimayesa moma mmanga munthu chifukwa chakuti afuna akangane nda president. Zachilima zikunenedwa chifukwa chakuti kapena amafuna kuti nayeso azayimire zachilimaso. Koma ineyo ndilibe ndichifuniro ndizayima pa president ayi. Chimene mkundizuzira ndi chani? Chimene nenalakwa ndi chani? Kodi munthu jananena za ndege ya Chilima neso mkumvutisa mkumuzunza mene mundivutisira ine ndalakwa chani makamaka kuti munditengere pra amaino a Inspector General. Ndikumva kuti ujeni osa ndikumva ya muoffice mwanomo muli mabotoro ajamata anointing oil, anointing water. Ndithudi anointing oil oyo ndi anointing water amene ali ma office man na makamaka akulu nosa ku police. Mukupemphera zoona kwa Mulungu kuti mukupempheradi zoona, mukumapita mu church kukachula zina la Yesu zoona, pamene polisi inuyo mai ndi a polisi ano mupita ku nyumba kwa munthu asanalakwe china chilichonse kukang'amba mashiti bed, kukabuja kuthyola bed, kuthyola ma wardrobe ama bed, kuthyola ma wardrobe a dressing table, kuthyola ma wardrobe anga wose woika zovala phwanyani. Ndizona zimene zonse. Ndizona kuti anointing oil wanu amene muli naye mu ma offices manyumba mwanu umo mene mwaika ma office matira mamawa ndi mazuro anointing oil, anointing water. Ndizona kodi kuti polisi liyonse imene magwira ndamalawi Congress Party imakhala yankhanza. Chifukwa ndikudabwa nanu ndikumva kuti ena akunena kuti chipani chani chimene mkusupport na polisi amalawi Congress Party chili bwino. Ndizona zipani zonse kumbuyo zimakhala ndi zimene zozo zakuti zizikaphwanya mabedi anthu, zizikang'amba mashiti bed anthu, zikauje kuphwasula ma wardrobe anthu. Ndinakulakwirani chani makamaka? Ndizambiri ndikuziwa kuti zimene mukuganizazo. Munthu wakuba kunanena kuti ndikuberedwa simuyuza petrol, simupitaso kumano kuja mati yetamva mubwere mawa ku polisi. Kuma wandale pompo mapanga pompo
kuti paka kamange ndrama zimene mamangira andalewo zimachoka kuti makamaka za fuels. Ndiponso 2 ine naononga 5 million kuthira mafuta magalimoto achibale anga amene amandisatira kumene ndili. Naperekaso 5 million kwa lawyer amene anandichaja 20 million kuti milandu yanga iyende bwino. Milandu imene ine sinapalamula. Ndeno ndikuti ndramazi andibwezera ndani mabedi angawo? Ndi ndani atandibwezere? Ndi amene akagula mabedi akene zikhale. Mukandigulira bedi ino akene zikhale ndi apolisi ani ino amayi ya Inspector General ndi ma senior police officers ino achisuro mmene maphwanyira mabedi anga kunyumba kuja. Mundigulira bedi ilo, mundigula wardrobe, mundigulira mipando imene mnaswa, imene mnaphwanya muje ni coffee table. Chonde muniyankhe ineyo chifukwa ndi mpaka pano sindiuziwa chifukwa chani MCP administration ikumandizuza ine through a police ngati chifukwa chani wekeni kukhala my own young brother nosati kuti iwe ndi wankulu ndi ine ndi wankulu ndiweyo kukhala iweyo you are my young brother. Why are you behaving like this? Why are you behaving like this? Who is telling you to do this to me? You have never been like this before. You have always been a very loving young brother to me. But who is motivating you to do these evil things? Tell me more. Who is behind this? Why is the sudden change? You were not like this. You were a loving young man, a loving family man. You have always taught your children, your family, good morals. This is what you have done. And today, why this hatred? Who is behind that hatred? Who told you to hate me? Mundi yank ino amai ino Inspector General Police ino. Nakuvotera ku parliament kuti mukhale Inspector General Police after we are convinced that you're a good lady. Koma today, what have I done to you? I need answers. What have I done to you? Anthu akumuchinji sankhaza mmene muchitawo anzana analiko kujena ankhoma susa nkhoma akaphwiti banda ambirimbiri akholovero shati ambirimbiri akumuchinja amene ndikwaziwa Yohane Jeno Yohane ambiri amene ndikwaziwa amene I've worked with them, but they have never behaved in the way how you are behaving. Why are you behaving so badly like this? I never thought you'd be like this. Mukupemphera kuma you are doing opposite. Tinali ndi Archbishop wa Daraja Namwali Raja Aziai. Munthu wabwino kwambiri ndiponso wa ulemu wake. May his soul rest in peace. May God comfort, the angels of God comfort him wherever he is. Munthu wa ulemu wake. Munthu wabwino. Munthu okonda anzake osanena zambiri. Koma ina mai ndakumuchinjiri zoona mafuta amene muli nawo anointing oil amene muli nawo mu office ndi maziwo ndizoona basi mukaphwanye mabedi anga mukaphwanye muje ni kung'amba sheet bed yamba kunyumba zoona muphwanye mipando mugwese ma wardrobe nda polisi ano pazifukwa zimene ine sina lakwe ngunina mizira kuti ndi manena za ndege pamene ine sina nenepo za ndege. Mundu uze amene atandibwezere ndrama ndi ndani? Amene atandichite uje ni ndrama zimene ndapereka kwa maloya kwa salatu 15 million kuti ndipereke ni ndani? Mundu uze chimene nakulakwirani chani. Inde ndikuziwa kuti kuli ma MP awiri amene ananguluzani nkhani kunena nkhani yakuti ine ndakulakwirani. Ma MP mozi wakumpoto wina wakumwera. Koma chimene ineyo mwati mwapeza mundu uze mlandu wake mnamiziraso kuti I assaulted the police when that is not true, and you keep on kunina mizira zinu zambiri chifukwa chani nakulakwirani chani makamaka. Ndikuziwa kuti simundifuna ndikhale ndi moyo, ndikuziwa zonsezo mundifunira mafuna bwino, koma ndikufuseni kodi ino simzafa azikale, ino simzafa, ino mai ino simzafa kapena president iwo azakhala wamuyaya mmene anali zakale iwo sazafa. Ngati ine mundifuna kuti ine ndiphedwe, how many people are killed in the past?
And those who killed those people in the past, are they still living? Are they still living? This is a question. Wonse amene machita nkhanza anzawo, amene anapha Agadamu, a Dick Matenji, a Tribe Sangara, a David Chiwanga, Sosolobara ku Nsanje, wose wali ndi moyo. Mundu uze ngati wose wali ndi moyo. Amene amapanga nthawi ija kutibulana kuzomba nthawi ija state of ujeni cabinet crisis, anamuchosa diso chakuamba, aja wose aja ali ndi moyo. Amene amapanga zimene ali ndi moyo mpaka lero. Wose amene amatibula anzawo nthawi ya 1993 1994 ali ndi moyo wose aja wose aja ali ndi moyo. Mundu uze ngati wose aja ali ndi moyo. Inu muzakhala ku 2040, muzakhala ndi moyo ma 2035, muzakhala ndi moyo ma 2030. Mundu uze, chifukwa ineyo ndikudabwa nanu kwambiri. Ndinakulakwirani chani? Ndibe ndi maganizo kuti ndiyima pa upresident, koma chimene mukundizunzira ndi chani? Mpando omwewo wa MP bwanji mungondiuza kuti Akarowa musakayime. Ndikuvomerezani. Mundiuze kuti Akarowa simuuje, koma mundibwezere telefoni yangayo. Chonde mundibwezere mabedi anga, mundibwezere mawardrobe anga, mundibwezere pano. Sindikayima mukandiuza kuti Akarowa sindifuna kuti mukayime. Chonde oda maino a Inspector General, nakulakwira nchani? Kodi kene zikhale, nakulakwira chani ine? Achakwera, nakulakwira ni chani? Namba ndakutukwana nepo ine, namba ndakunena nepo chipongwe, namba ndakufunira ni mafuna abwino woyipa ine, or kapena mando onapo ndukunena zina zoyipa against you. I have never done that, and I'll never do it, because I know you are a human being. You deserve respect. As a president, you deserve respect, and I will never be involved in trying to shout or maybe to do bad things to you. No. Koma chimene inuyo nkundichita heta president ndi chani? Munduuze nkhani ya Chilima ikundikhuza pati ne, or sakuti Chilima kaina panga ngozi inalipo nani ndi or kapena mnandoona kuti ineyo ndikuma kunenani kuti kaichano. Mundiuze pamene ineyo mnaona kuti inenda kunenani ndipate. Munduuze. Ine ngati ndikunena ngati zakuti mabedwa ndrama ma 3 trillion ndikunena zoona. For that is what is missing in Malawi. Ngongole ya traffic pa 19 trillion kwacho, and yet Malawi has told kuti is 12 or 13 trillion kwacho. It's not. And that is very true. It's backed up by statistical, figures. They are there. I'm not just dreaming. I'm not trying to maybe to make maybe something out of it. No, but I cannot be personal to you as a president of this country. I shouldn't, because you're holding that office, not because you went there on your own. People elected you. So I've got to respect that. And people also elected me. And people must also respect that. So why am I mistreated like this? Kodi nalakwa chani? Chonde mundiuze kuti chimene nalakwa ndi chani? Ndofuna telefone. Paka mfuna kupha mwana amene angochita just noble cause ya kuti candle lighting. Lighting of a candle is not a sin anywhere in the world. Not even the Bible. A president is not a reverend, and you are still a reverend, and you will be a reverend, because that is what you are. I have never, and you have never read any passage, any scripture in the Bible that says to light a candle is a sin. In fact, there is an example in Matthew. Kuti anapita kuti mukagule kaya mafuta wochita kaichani, ena nabwerako ena sanabwerere. Ajasanabwere, they were never blessed. Koma amene janabwere, they were all blessed. So ine chimendo nako ine ndichani kuti paka telefoni yanga paka lero apolisi amayi wakuisungabe ku area 30 muli chani mu telefoni ino? Munduuze kuti telefoni iyi muli chakuti ndesiti kupasa. It's okay. Ndikagura ina. Koma munduuze chifukwa chani mnandiranda telefoni
And Shwachan, you are still keeping my phone. Why you want also to kill my child? Why is it that your people are planning? And these people who are planning of killing, azifusa kuti wonse amene ankapanzawo kumbuyo MYP, Youth League, amene amapha anthu nthawi imene alipo ndi moyo. Anyamata ino musamango yuzidwa chifukwa chakuti mufuna ndalama zakuti muzikapasa magirlfriends anu, kapena muzikupita nawo ku Dubai mukagule zinthu maperfume amene mukuthirayo. Sizikutherani bwino, tandisiyani ine ndi family yanga chonde. Futi zanuzo mukaphere nyama, ine si nyama. Chonde kumwalira kwa Chilima kusakhale celebration yanu, yayi. Don't celebrate over the death of somebody. If you are celebrating a lot, I don't know why you are celebrating. Kumanda kuchi kulibe mweno wake kumanda nanonso mzapita makolo ana alikuti, azigogo ana alikuti, sari kumanda komweko mukapeza inonso Chilima mukampeza konko. Don't celebrate. Ineyo have nothing to do with that. Neither am I celebrating the failures of Chakwera, no. Or if he is failing, then I should be celebrating. No. I should always be wishing him all the best in life. Osatimene no muganizazo ayi. Koma telefoni yanga ndibwezereni chonde. Ndikumva kuti kurumphisti mufuna kuti ndikalephere chifukwa chache mwaika structures in Malawi Electoral Commission to make me fail, not to make it 2025 next year. So be it. Koma telefoni yanga ndibwezereni chonde. Telefoni ndibwezereni chonde. A president tauza na inspector general andibwezere telefoni yanga. Telefoni yanga ndamva kuti asithisa, ndamva maujeni ku police koena ndusa. That was a very expensive Samsung. It's a very expensive Samsung. It's a very unique Samsung. It's not an ordinary Samsung. Koma utagura ordinary Samsung ndimene afuna kuti kapena akachita kuti kapena ibweza after winning the powers that be is telling them to give it back to me. Ine telefoni yanga ndimaiziwa. Chonde ndibwezereni telefoni. Naneso ndifuna ndiziuza telefoni. I should be online. Wasati a duplicated thing. This is a duplication because I can't stay without communication. Chonde. Ndala kwa chani chonde. Ndala kwa chani. Family yanga inakulakwirani chani. Munduuze chimene nakulakwirani. Discipline me from where I have made, where I'm wrong. Please tell me the truth. What is it that I've done? Hey, chonde. Inwa kaya ku parliament. What is it that I've done? Because to speak in parliament is a right. That's why I'm a member of parliament. Nde Musandi Chita, I fought for this Mad Party democracy. And I've got to enjoy what I fought for, what I sweated for. The chonde. Ndibwezereni telefoni yanga. Ndufuna so ndimulipire lawyer. Masarare ziso sakulowa. Malawase zanga sakulowa. Mkundikaniza zonse simundipasa chifukwa chani. Kuti kapena ndilipire lawyer ayo. Chonde esesani. Ine chimene nakulakwirani sindikuziwa. Leadership wano vizipitilirani. Koma pasakale pa on the expense of my family, my properties. Nagula ndeka ndalama zitu zimene naphwanya police, zimene nang'amba ku nyumbako. I don't know why. Mlandu wake munduuze upite ku koti. Ndiloweseni koti nsanga. Mundiziwe what I'm supposed to give it back to you. Thank you. Lero pa 27 July 2025.